Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan ngurak lagi Malam none teh. malam Jumatnya. Iya syok. Biasa sok babon sok naik lur. Mudah-mudahan ayeuna kurang Lain spotnya babon tah. aji. Spot Balong Pak Haji. Mudah-mudahan naik lah ayeuna. Karek 5 wae mah. Doakeun lur. Pokoknya mah ikuti kami terus di KMLB channel Balad Sero. Jangan lupa like, comment, and share. Subscribe, share weh. Di channel kami. Biar kami tambah semangat, tambah tambah weh pokoknya mah. Tambah Ya spot. pokoknya mah ikuti aja terus channel kami. Oke. Mantap. Yuk. Dah. Ngopi, jangan hilap ngopi. Heula. Jangan lupa like, comment, share. Siap berangkat. Ya, yang dekat-dekat aja dulu lah sekarang ke Balong Abah Nanang, Abah Haji Nanang. Tuh. Ini masih di kampung. Cek daguan. Siap, ditungguan di dia. Mana? Di Balong Haji Abah Nanang. Sesuai deket. Wah. Biasa. Murat malam Jumat. Oh no. Kita mau non ya tak? Mana? Kopi. Kopi. Lord. Oh, siapa nih? Siap turun Pak I? Siap. Kang Ipong. Oh, Kang Ipong ya nama. Sanes Bahi. Kang Ipong. Ii ompong. Kita bangkong lu pincang. Siap-siap turun. Siga nama jero gerak. Spot balong tuh. Iya ya, apa? Bah, ngiring ngurek mangga. Iya, mulai kokodok Kang Ipong. Kayaknya sudah menemukan liang. Kang terus lagi nyawa terus. Jero lur. Cerok. Asli. Aing. Sekalian mandi we atau ya mah. Heeh. Jumaah. Ngeum tadi haji di Balong Abah Nanang. Sugana menang ilham gitu. Kumaha baik? Kita narik mudah-mudahan dapat tabungan. Amin. Nges. Jumat berkah. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Mudah-mudahan dapat tabungan. Pernah nggak? Ih. Bener. Ini karena di ayun gitu ada ayaan sih kan mah. Mudah. Banyak kru lighting. Kang Ipong narik Kang Ipong. Alah aya eta mah yakin eta aya kamu kita mah tuh Babon ya nama. tuh ini ageng eta mah ini wai mantap dekat tinggal euy Sebah
turun nih. Oke, Mbak, tolong diri itu. Tahan, Mbah. Kang Ipong tahan ah. Mereka tinggal gitu belutna. Babon Badak. Kade. Halo teman-teman, lihat Kang Ipong, teman-teman. Wah, buntutnya lur. Wah, amazing. awas labu itu leueut Eta buntutnya adanya. ada nyepet mah Kumaha? Kang Ipong nyelap ya aduh. nyelap. Nuhun dulu terus keluar. Pokoknya lur. Tuh. tuh aduh Wah, Ya guys. mantap. Kadia tuh kamera. Mantap. Waduh. Malam Aduh. Salam balad sero satu hobi jangan lupa like comment subscribe Kang Gibran. Bio. Eh Kang di Bantara. Tong hilapnya like komenna. Iya. Ya ini. Iya. Oh, yeng. Kumaha yeng? Okasi nu saya wartosan Kang Ipong ya. Tong hilapnya. Malam Like, Jumaah. comment, subscribe malam Jumat ya berkah. Mantap balad sero. Bio kumaha bieu eta tarikanana? Mantap sampai itu. Mana? Oh, Aduh, luka gitu ya. iya. Barusan teh lur, busi buntut teh meulit kanu eta. Kanu ieu nya tah. Iya. Pabeuli si buntut teh jadi miheulaan lur. Eta segede kitu keluar tadi aslina. Keluar tadi digerete kalah keluar. On tadi biji belutna. Hiji ya segede kitu. Aduh. Sing eta bater Tadi antara cenah ku saya. Namu tau atuh. Tadi bijil cenah belutna. Keluar belur. Ngoyar we nya di nu liang teh. Wah, aing. Bayar lumayan we nya. Terserah tuh. Tambah-tambah heula mah. Tambah heula we. Wah, ya Kang udah. Aduh. mantap pokoknya malam Jumat berkah Ngaliwat sih kan apa. siap pasti Ih, babon Iya datang di pencetan darah kumaha ya kene di warungnya. Video. Ya bawa atuh. kumaha Kang Gelot? mantap lah Jumat berkah Kalau di kene berarti segede kieu kene gum. Kameramen itu. Aduh. Barusan Kumaha den kaya teh itu tertarik pas barusan si belutna tuh. Pokoknya mah nanti aja lihat di channel kami. Nah, eta ya acuk. Acuknya rada saya tuh escape. Iya, sponsor. Oh, sponsor bisa Temen kita ada yang kerja di distro. Pokoknya mah Kang Tresna. Kang Tresna ya. Pokoknya datang aja di distronya Kang Tresna. Kualitas jos, harga jos. Pokoknya mah mantap. Escape mantap. Ngalah lah bangkong guys sawarna ini. Pokoknya mah ada di distronya Kang Tresna. Tanamut ya. Ada di IG-nya nanti di link di deskripsi. Kayak kene dah tadi. sok menang sabaraha hiji eta bancetna Zero 1 masuk tahan. ada di kondisikannya karena ini semuanya masih banyak liang-liangnya gitu lubang-lubang waduh kopi kumaha kopi aman Aman. tarik menang sabaraha hiji ya bancetna eta Menang hiji kalau ya, hari ini kita sudah dulu ngureknya lumayan, dapat satu juga alhamdulillah. Hiji ge maung, dua manjan dan kayaknya mah ikuti kami terus di KMLB channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Pantang pulang saacan urek manteng balad sero jos. Atur nuhun.